Perdón por no hacer videos tan seguido, pero es que ahora me estoy tiñendo el pelo de color azul. Bueno, no es permanente, pero es con papel crepé, así que, bueno, pues no me voy a volver a bañar, o si no, no, ahora sí me voy a bañar, ni tan sucia. Esto es de color azul, ven por las orillas. Y ahí está Doña Lámpara. Bueno, solamente era para mostrarles eso.